Котькыӵе нылкышно, котькытчы вуттӥське, соиз, шуом, особенно женсоветэ, нылкышно кенеше пырись нылкышноос. Писей гуртысь нылкышно кенеш пӧртэм ӧръёсъя ужа: культура, спорт, тазалыкез утён, оген кылем пересьёслы юрттон, праздникъёсты радъян. Кенеше укмыс кышномурт пыре, ваньзы пӧртэм удысъёсын тыршо. Городысь нылкышноослэн вань, кыӵе ке клубе соос мыныны быгато, шуом, котькытчы мыныны быгато, соослэн вань пӧртэм учреждениос, нош нылкышноослы кытчы мыноно? Соослэсь ужзэс, улонзэс шулдыргес карон понна, капчигес карон понна, шуом, и кытын ке но ваньмон дырез но ортчытыны мед луоз шуыса, озьы кадь потэ нылкышно кенеш. Но юрттыны но мед быгатом, кин шугъяське, улон шугъёс вань ке, соослы юрттыны мед быгатом кадь потэ. Муниципал кылдытэтъёсын нылкышно кенешен ӵош мылокыдо ужало атайёслэн кенешъёссы но. Туала вакытэ пиналъёсты будэтонын таӵе кенешъёслэн кулэлыксы сярысь веранэз но ӧвӧл. Ми ӵош совместно тӥни нылкышноосын ӵош ужаськомы, любой мероприятие пыриськомы. Алама возись семьяос дортӥ ветлӥськомы, соосты умой сюрес вылэ поттыны турттӥськомы. Шуолинь, сэре. Ну, таӵе уж кулэ со, марым, гуртын. Ӵош пумиськонъёс. Гуртысь мужикъёс тани ӝутоно секыт. Ин таӵе огазеяськонъёсы ке но поттыны луэ, ӧтиськод, мужикъёсын люкаськон, спортзалэ, допустим, потӥськод, ин сӥзьыл мужикъёсыз, мужсовет праздникъёсын кышномуртъёсыз поздравлять кариськод, тани пересьёслэн праздникъёс отын поздравлять карон, ин сӥзьыл. Писей гуртэ ёросысь ваньмысьтыз сямен 12 муниципал кылдытэтъёсысь нылкышноослэн но атайёслэн кенешъёссылэн азьветлӥсьёссы вуылӥзы. Ужан амалъёсынызы тодматскем сяна, валче эскеризы гурт калык азьын сылӥсь ужпумъёсты. Азьланяз быдэстоно ужрадъёс сярысь вераськизы. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.